Israel tel aleng hi masapen Saul Lengpa ipidinga pakaizen aleng hi na akuna ahaisa ahamti Thusim tunin anasaikin uite nikhat Samuel Lengpa Saul koma achin Israel te lengdia pakaizen thawnu dia ahin sochu keikahi hat chungnung pakaizen hitin aseje phaten ngaijin napuna pa teu Egypt gama kuna ahung kitol chun hichi amalek mite hin anado uvin hiji achu talen matsa ding kago dahi amalek te gasanin aneizo seu bong hole kelngoi te sangan saute le sangan zo se nemei pasal chapang le nausen zo se imacha hen behelin gathanin lang gasumang helin ati hichun solin asipai te terima aku khomle Israel te la asipai sangjani ahung kunin juda gama kunin sangsom ahung kun do uve hichun Saul asipai te akunun amalek mite khopi azonovin tui kangsa vadung le phaicham dunga achang pangtawe chule Saulin kin mite chu thu helmasan amalek te to kathagam lo diwin amalek te dalhan chi do tawin agati sa le amalek te dalhan kin mite chu achi do tawe aje chu Egypt gama kuna Israel te ahung kitol do laya chu kin mite hin khoto thim ta na bol hi Chuzawin Saul chun amalek mite kisat pin havila khuapat Egypt gam ni solam sul khogejin agazo pein amalek mite lengpa agat ahingin amanin mi piwang abon chan chemjam hemin athat gam so helin ahi chule hi che hin Saul le amiten bong le kelngoi phalai se bong no le kelngoi no hoilai se chule thildang apha phajong akhenun pakai thupi bangin abol tapo ben ahi hechun pakaiin Samuel za Saul leng kachansa ka kisi tai aji chu aman eidon dan kathupi anitapoi atile Samuel lunghang pumle lungkham pumin jan khuwa helin pakai hing ataw ta na hi ajingjing ka amaten Samuel chu Saul kimu pidin achin hi le Saul chu kalmar khopi a ama ki choi ana khat seima achi Gilgal lam azot pai thu Samuel asei pi ule ama jong Saul umna lama chun achi ta na hi Saulin Samuel mu phanin salam anabolin pakaijin wangbo hen Samuel pakai thupi kanit su keje anati ahin la Samuelin chuti ahi le iti bong hamgin le kelngoite hamgin kaza ham ati hechun Saulin pakai na pathin hinga ki thaina thadinga kasipai ten kelngoi phalai se le bong phalai se amalek te akuna ahin kaizu hi adang si wang kasugam hiltawe ati hechun Samuelin Saul za pakaijin kaza a aseichu seipi inge nang ima ana ki gelo wangin pakaijin Israel lengdia thawna nu sa hin migilote amalek ho sugam diana sol chule na thagam hil ka ase ana sa dia na hil ahi ahile ibola asei ngai lo na him ati ahin la Saulin pakai thu seibanga thil kabol ahin kabol khil aumpoi Lengpa ahinga kahin matbo ahin chule kasipai ten bongle kelngoi ho pakai hinga ki thaina dia Gilgal ge ahin kainawe ati chuin Samuelin asei ngai le pumgo thiltu hoizo pakaijin adeizam kelngoi phapen ki thaina thapi sangin asei ngai aphajoi chule pakai do ma bol hi ki thoi phun san bang ahing kile sa jong doilim howa chonset tabang ma ahi pakai thupi napai ji a aman leng na hi na akuna napai hitai ati hichapha chun Saulin ahinai chonse akahitai pakai thupi kanit po nehil na jong ka ngai poi kasipai te ka ginji a adeju kana bol pi ahitai tu na henga tawa ka hi ka chonse na ngai damin lang Gilgala nei puijin lang pakai nei ho sa te te jin ati ahin la Samuelin nang kilhon pin kilekit pongi pakai thupi napal ke tan aman jong Israel lenga na haisa hitai ati chidia Samuel akihele Saulin apun chu a e lo tan hi chun Samuelin Saul za pakai jin tunia hi Israel lengam dala pia nasanga phazo khat api hitai Israel pathin lallo pi ta chun zo asei lo lung a khial ngai lo hi mihim a hi pun lung a khial ji poi atikit ta na hi ahin la Saul chun chon se akahitai hi jong le kamite lamkai hole Israel te angsung be a neizum sodan pakai na pathin ka ho ki thena din ki de thon ki ta te atin ataw tawin a hile heje chun Samuelin Gilgal ge jin Saul ale pui kenin
Saulin zang pakai za ataw na ni je chuzovin Samuelin amalek te lengpa agat za na chemza ma pasal zo se thatgama ne me zo se chanei lowa na koi bangin anu jong chanei lowa umding a hiatin agat chu Gilgal mai cha maya chun abantel tan a hi chu in Samuelin rama khu azonin Saul lengpan jong ain lam a chena khu Gibea khu a che tai hichi apat Samuel chu athi negin Saul lengpa chu amukit tapo na hi chule pakai jin Saul lengpa chu hichi ni apana chu aleng hi na aku na ahai sa in alai na pi tapo na hi Israel nampi dia lengpa Saulin pathin thupi azui lo je a pathenin aleng hi na aku na ahai sa theile e ho jong mun le hi hen mun neu hi jong le ilam kai na wa thudi thuta le pathin lungde za lam kai hi na ibol lo ule pathenin idin mun uwa ko na e loi tha jeng the u hi ti isu mi lo diwin hechi thusema kun ikihiluvin a hi